Nā, kua waitohu whakaaetanga hou a Ngāti Rangi, iwi nō Te Puku o Te Ika, me te Karauna, me te aha e oati ana te Karauna kia aro nui rātou, kia pai ake tā rātou mahi hei hoa mō Ngāti Rangi i roto i ngā whakaritenga o te whakaaetanga hou nei. Hei tā te iwi, 173 tau rātou e tūkinohia ana e te Karauna. Heoi, kei roto i tēnei whakaaetanga hou nei he whakapāha, he paremata ahurea, he paremata pūtea hoki. Ā, i haere tā tātou tute tōrangapū a Eruera Rerekura ki te waitohutanga. Nō reira, anei rā tana pūrongo. It's been a long time coming. We've needed a little counselling and therapy over the years, but we're here today uh, to renew those vows. Kua tae mai te Karauna ki a Ngāti Rangi i runga i te rangimārie, engari i ngā wā o mua, The Crown has consistently failed to act as a partner or friend to Ngāti Rangi. Ka tae te rā waka iraira ko tēnei mō Ngāti Rangi. Kei te ora te ngākau, ā, kua tatū tēnei waanga o te īkoi me kī, otinō e nui, e nui tonu ngā mahi e tū nei ki mua i te aroaro, ā, mā te iwi, ā, mā ngā hapū, mā ngā whānau, mātou e tautoko, e ārahi hoki, e tohu mai, me pēea, me pēea, otinō, E oranga ngākau kua tū onotahi anō ki te Karauna i roto i tēnei rā. Koinei te whakataunga tuatahi i waitohua e Andrew Little. I've picked up where Chris Finlayson left off, he did a wonderful job, so it's an honour for me to be able to close out the mahi that he has started. For me, it, it just reminds me of just how significant the treaty settlements are. It is about redress, but it's also about laying that foundation for the future. The Crown is sincerely remorseful that it has not treated Ngāti Rangi as the friend and ally you have always been. Aunga rā te whakapā a te Karauna, ka whakauia e Ngāti Rangi ki 17 miriona tāra hei pūtea paremata. Ngā taiana pirihimana ki Ōākune me Waiōuru, ka rīitia aua wā-i e te Karauna. Me ngā whenua o te ngaere o Karioi. Otino kei te oki ngā maara ki a rātou mā kua wetūrangitia, pērā i a Matiu Māreikura, John Taupārae mā, nā rātou i whakatakoto te ara kia ikoi mai rātou ki tēnei rā. Kei te ora rātou, kei konei rātou. Kei te rongo i te wairua e pupuʻi nei te au e uiti mai nei te rā. Nā reira, e oranga ngākau kei konei ngā mātua, kua ora mai rātou, kua maranga mai rātou i te pō, kia piritaʻi mai ki ngā uri i roto i tēnei rā. I acknowledge all of those Ngāti Rangi tupuna who worked so hard for your iwi but passed on before they were able to bear witness to the Crown's apology. Ngāti Rangi, today I assure you, Where you go, we go together. Ei ngā marama 12 e tū mai nei, ka whakaturiia a Rukutia te mana. Iriwere Rerikura, Te Karere.